I ma pomparan ni ompunta Mora Sagaluan. Di partingkian on amang, na tubu tu niat nami, tulus ni roha nami, na sian desa Tanjung on. Didok ompunta do na parjolo i, sai timbo mambung ianakhonku sian ari na. Ia tung anak na malo di tonga-tonga ni pomparan ni ompunta Sipitu Ama. Hami martangiang tu Tuhan i, dipataridahon damang do di partingkian on na naeng jadi partuas di hamu Samosir on. Songon i ma dohot berenami Andreas Simbolon. Songon i dohot amangborunami, naeng partuas ma di Kabupaten Samosir on. Mangidohon hami tu Tuhan i, sai anggiat ma jumpang niluluan ni hahanami on, haha do donganonnami. Songon i dohot berenami on. Marpos ni roha hami amangboru, molo tateori na boi sialamanmuna na laho siulahon ni hahanami on dohot berenami on. Asa anggiat jumpang na niluluan, dapot na jinalahan. Jadi gabe parhobas ni Kabupaten Samosir on ma hami pomparan ni Ompung si nomor dua na pola pangalua. Na rap paborhathon ma hami asa anggiat dapot na niluluan, dapot na jinalahan. Songon i ma hata sian hami pomparan ni Ompung na pola pangalua. Mula dua tu dibuat lah. Hami sun, martolok do hami, martolok do hami, hami siampudan. Hami ma siampudan. Jadi hami pe sian anggimuna siampudan martangiang do tu Tuhan i, anggiat ma aha sinangkap ni rohamuna, parhaduli, sai anggiat ma dioloi Tuhan, jala sude angka rencana jahat, sai anggiat ma ditamparhon Amanta Debata i, sai ma dipaulak ma rohana tu hasintongan. Jadi songon hami na martangiang do gomos, anggiat ma songon na niangan-angan ni rohanta i, boi tu joloan ni ari on jadi parhobas hamu di Kabupaten Samosir on, rap dohot bere niba. Jadi hami pe martangiang na gomos do, jala sehat-sehat hamuna, nang tu ari angka na mangihut pe, na songon i pe tu amangboru, mauliate amangboru, ai togihon ho, didongani ho, didongani paramanmon, na songon i anak ma bere nami on, sai anggiat ma aha sinangkap ni roha ni paramanmon dohot anakkonmon, sai dioloi Tuhan ma, na songon i do hita na huhut sude angka na mendukung, sai anggiat ma dipargogoi Amanta Debata, dioloi hatanta tu donganta na laho mamillit. I ma si Freddy dohot si Andreas tu tanggal 27, asa anggiat tuju tangan ni angka na mamillit, tertuju tu amang si Freddy dohot bere niba si Andreas. Anggi nami dohot bere nami. Tu partontangan, partontangan do goarna. Sai pasauthon ma Amanta Debata dohot sahala ni ompunta, Ompu Tuan Situmorang Sipitu Ama i. Molo hami angka anggim dohot angka tulangmu bere Andreas, na so boi dope hami dua tangan nami na ro mamillit. Alai pos ma rohanta dompak Debata, asa anggiat dapot songon nidok ni natuatua, jumpang na niluluan jala dapot na jinalahan. Dison dipatupa pomparan ni ompunta na adong di Tanjungan on. Ulos tali-tali dohot ulos bulang-bulang tu ho bere, hasian. Dipillit hami do on, dipillit angka ompungmon, tulangmon, angka inanta on, anggi ulos na murah-murah. Unang ibereng ho nilai ni ulos on. Tangiang nami tu Debata asa mura angka parsaulian, mura panggabean parhorasan, mura dapot angka na tarlumobi tu joloan ni on, panggabean Amanta Debata. Asa dohonon nami ma songon hata ni tulang mandok, asa balintang pagabe na tinabo-taboan. Arinta do saluhut pomparan ni ompunta gabe. Tung tangkas ma hita marsipangaroan. Ima tutu. Asa mete sidambatua ma tong parlinggoman ni siborok. Amanta Debata do silehon tua di hita. Horas ma hita tongtong diparorot. Ima tutu. Sahat solu tu ningku tu bontean. Leleng hita mangolu, sahat ma tong tu panggabean, sahat ma tong tu parhorasan. Gomgom damang ma dohot bere nami. Noma ulos parhorasan sian pomparan ni ompunta na adong na di Tanjung Manak. Ia sampai mati ini bukan